li na kanal. Sa torna faze es vídeo pamodi kel óra kel óra kai net kai N ka sabe motivu motivu N ka sabe alvês ten kuzas ki ta kontise nu ka sabe motivu até i bate papu di oji ta ser un poku melódiku alvês bu sa ntende ta dipende. I sima N sta flaba, alvês ten kuzas ki ta kontise na nos vida ki ta pô-nu pa baxu i nu ten ki sabe da vólta pur sima sénpri i supera. I pamodi é óras ki nu sta di baxu ki nu ta odja inpurtánsia óras ki nu sta di riba. Pamodi mumentus mau el ta manifesta el sô, mumentus mau el ta manifesta el sô, el ka meste nada otu pa el manifesta. Entende? Uh, situasons agradável, situason ki ta faze-nu prazer, ki ta da-nu prazer, é nos ki ten ki faze kon ki komemoral, nos ki ten ki komemoral. Ma kuzas ki é du mal, kuzas ki é di tristi, é ta abala-nu, é sta programadu pa entristese-nu, pa pô-nu pa baxu, sa ntende? Pa komemora i sen nu kre é ta faze-nu sufri. Izatamenti. Uh, kel óra tinha alguns komentáriu ki N ka konsigi odja, ta xinti pena. Uh, Admilson staba la ku nos, Mendes dja torna volta pa li. Anos é kabuverdianu, nu ka ta ajuda kunpanheru. Epá, isu N ka sabe si N ta konkorda totalmenti ku bo, nu jeral nu ten diferentis tipu di pesoas, pesoas ki ta ser sim, epá, ki ta xinti afetu pa otu algen i pa situason di kel otu, ki ta poi na lugar di otu pa djuda-l supera. Nton, i ten otus ki ka ta inporta, ma mésmu kes ki ka ta inporta ta txiga momentu ki el ta xinti nesesidadi di du prósimu, du otu. Pamodi nos ser umanu nu ka ta konsigi vive nos sô. Inposível ser umanu vive el sô. É un aberason pensa nisu. Mi mesmu alvês N ta atxa ma N ta xinti ben standu mi sô ô standu na solidon ki txeu bês é ka bon. Mas alvês ten situason di vida ki ta akonxega-u, bu ta xinti akonxegadu, bu ta kustuma ku kel-la. I bu ta atxa ma kel-la ki é bu ideal, má nau, nau, alvês bu ta sta perdidu i i pa bu korda pa pa un novu realidadi é ka un kliki, é ka un é ka fásil. Alvês pode dimora, alvês nau, kada algen ten se prosésu, nen tudu algen é ka igual. Nen tudu algen ka ten mesmu frajilidadi i nen tudu algen é ka sensível na mesmu pontu. Nton, kada un ten se sensibilidadi, ten se pontu di epá di di xinti. Alvês un kuza ki ta toka-u pa puzitivu pode toka-m pa negativu. I un rapper dja flaba, ke ki é bon pa bo, pa mi pode mata-m. Nton, pa nu odja ma nen sénpri. Nen sénpri, nen sénpri u ki ta faze kel otu suri pode faze-m suri. Nen sénpri óra ki bu sta alégri mi N ta sta alégri pa mésmu motivu. Ba te, nton nu ten ki sabe konprende kel-la, nu ten ki sabe respeita spasu di otu. Admilson fla, bo bu ten bons inscritos, só ki es ka ta da like. Ami N ta odja otus youtuber ku poku inscrito ta ten bon like. No, tudu kel asuntu nem ka sobre isso tambe, ma pronto. Uh, tocando nisso, kel é irrelevante, like, pa mi é irrelevante. É uma pessoa que põe gosto ou não, é esse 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 como é que ta flau? Esse esse preferência, esse esse Ta dipende del. Bo bo ta faze bu sena, mi ta faze nha sena. Si pesoa xinti ma pode da like el ta da, si el ta xinti ma el ta partilha el ta partilha. I kada algen é livri, livri abritu pa faze kel ki el intende. I nos, nos nu ta nos nos é rezultadu di siklu ki nu ta vive, di meius ki nu ta vive, di ki nu ta konsumi, di ki nu ta odja. Uh, e suporta um, um kuza é, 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 é pá, então é muito de personalidade de cada um. Isso é. Admira-se pa mi odja, mi gosta di odja kabuverdianus riba la. Epá, realmenti, falando nes aspecto, uh, lá está o orgulho kabuverdianu. Mi ta akredita ma ma maioria di kabuverdianu ta xinti agradavel o ki odja un se patrísiu ta representa li ben na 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 área ki ta atua. Bato é, e kela é motivanti pa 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 maioria di kabuverdianus. Mas si izisti negatividadi, el izisti pamodi izisti puzitividadi, é normal ki izisti opostu nes mundu ten senpri opostu ate na tudu kazu bu ta atxa opostu nos é matxu i femia é keston di ser opostu nesi sema prontu é keston di di jeneru ki ka ten nada a ver ku kel keston di bon i mau. Né ka ta ka ta konjuga nesse kazu li. Yeah. Anton, anton, chama em cena. Pô que está seco. Então, pessoal, é só Admilson ki sta li ku nos. Adilson, bo é só ki ben, mo. Só ki ben pa kel bate-papu li, N ta agradese mesmu. É senpri bon sabe ma ma ten pesoas ki ta kunpanha nos trabadju i ta da moral. Admilson, inportanti é ki bu ta anima, luta un dia bu ta konsigi Deus. Deus kria. Meu, Deus é, Deus sempre ta kre, Deus é maior. Tem um poema que ainda fla bo que é Deus na bu vida e, e ka foi, e ka foi bem percebido, bata, e ka foi bem percebido. E para algumas pessoas, sobretudo pessoas religiosas que entendem, txeu, uh, nem tanto, nem tudo, mas pronto, alguns ta fla bo que é Deus na bu vida. Será ki bu para pa bu pensa ma tudu ki bu pensa pode realiza? Ka izisti enerjia maior ki bu pensamentu. Sol ta traze-u lus na kada amanheser. Bu puder ki ta marka bus mumentus é bu pensamentus ki ta difini bu ser. Bu fla ma nada ka sta da sertu, ma kulpa é ka di bo. É di un ser ki nunka bu ka odja. Bu fla ma el ki inventa-u. Ago será ki é ka bo ki sta ta inventa? Ki ta anda bus pasus é bo. Deus faze mundu, mas bu mundu ki ta faze é bo. Universu é spedju di kel ki bu da-l, i kel ku mostra-l ki el ta mostra-u di volta. Suri pa ken ki sta na bu volta i bu ta xinti ma ta volta. Alvês realidadi ta xoka, alvês realidadi ta xoka. Palavras na boka mau ta maxuka. Dja N perde poezia gosi, si N ben da é so inprovizu. Óki ki N perde fiu di kel di kel poema ta Ya, ma é un poema 3 minutu, e sta na YouTube Memu Anilton Levy, Bo ki é Deus na bu vida, nhos ta txal Nu tene Gam, Gams Gangs sta li ku nos, e fla mi N sta li, obrigadu la manu Admilson fla bon poeta Gams fla Deus ku nos, é kel Deus sempri Bo é gajo é brabo mesmo, poeta. Epá, poesia tem um, há tempo não escreve. Últimos tempos que tenho um pouco preguiça para ele. Nem questão de preguiça para ele, porque a mim que tá fazer poesia, mim escreve, tipo, me tá apanhando no universo, tá apanhando na minha, nas minhas vivências. Pessoa, me só me tá escrever. Yeah, tem aquele papel de escrever. Mas Óras ki N ka sta na nha na nha time ki N bai sforsa e ta ser dulorozu so é e ta ser dulorozu mesmu Un bes N ta fazeba live ku más frekuénsia li na youtube Un anu atrás kantu N inisia kanal na youtube i Un anu, dos anu atrás kantu N inisia nha programa na youtube i po alves la sta kel sena di enerjia si bu enerjia ka sta si nha enerjia ka sta puzitivu e ta kaba pa afasta algen bu sta ntende i mesmu ki mesmu ki un pesoa ki tene kontiudu negativu ma bu ta aprizenta un enerjia. puzitivu na sentidu di aparênsia, pa pesoas ta bai mutu pa aparênsia, ka ta bai ka ta bai ku esênsia, o ki sta para la di ki si vê, até pesoas ka sa ta observa kel parti la. Mundu ka sta voltadu pa esênsia, pa o interior da pesoa. Mundu sta voltadu pa u ki pesoa ten, pa u ki pesoa ta aparenta, pa se fízika, pa se aspéktu. Bu sta ntende? Mi si mi éra un pesoa ki ta preokupaba ku isu, N ka ta apareseba nes vídiu li gósi, N ka ta fazeba dirétu ku kel kabelu meiu diskontroladu, bu sta ntende? Ku kel barba li, ka barba, ka feitu, ka nada, kel bigodi li, ka Sherlock, ka Charlie, ka Sharpin, ka nada, bu sta ntende? Nton, ami N ka ta preokupa ku kila i un pesoa txeu sinplis mesmu na tudu se isensia i N ta kridita nisu. Nton, aparensia nunka ka ka foi prioridadi na nha vida, na nha aspecto di seleson, mi más sentimental, más pa o ki pesoa ten para o ser, não para o ter, percebe? Admilson fla mundu di oji é si. Kela mano. Nu Reis, bu ta fazel, bu ta faze bom trabadju. Obrigadu, obrigadu nhos tudu ki ta suporta. N ta fika mesmu agradesidu mesmu. Ten momentus ki alvês nen tudu ka ta kóre dretu. Ten momentus ki ta bu ta kre dizisti. Mi ta pensa nen ki di dizisti, ma dexa pa manhan. Se dexa pa manhan i óras ki bu ta dexa pa manhan, na nha aspétu, na nha na nha pontu di vista, pur izénplu, Es ideia di faze prugrama na YouTube N podia kumesa-l a 10 anu atras. I bu ta pergunta pamodi ki so N kumesa-l a 2 anu atras. É é kel, é kel, é kel dexa pa dipôs, dexa pa manhan. I manhan ka izisti, sima N ta fla na kel poezia Bo ki é Deus na bu vida. Ok? Ma un, nha prósimu projetu ki sta na gaveta txoma Enquanto Houver Amanhã. Dja é un poku kontraditóriu. Óras ki N ta fla manhã ka izisti, N ta ben kria un projetu Enquanto Houver Amanhã. Mas más pa kel kiston di speransa, até pa kel kiston. Ma un, un tarrafalensi na un entrevista ke dan na konvidadu spesial li na kanal ke é Maru Lúcio. Si no koi N ta konvidau ba odja Maru Lúcio konvidadu spesial di Anita Levy. El fla ma tipo ma frustrason ma entri ontem e amanhã é frustrason é uma kuza si amanhã não existe. É un kuza si, kuasi dja N blokia i nho ki N blokia pa N disblokia é ora ki N sta más kalmu na sentidu di ka pensa na kel kuza ta ben. Só izisti, só é, el ta fla só izisti oji, o restu é ansiedadi. Tipo, ma só izisti oji, manhan, onten, kel ki pasa é ansiedadi. Nton, N ta kongrega un poku ku kel ki el fla la tanbê. Pamodi ansiedadi é u kê? Ansiedadi é é ka é preokupason, é pensa na kuzê ki sta ben pa dipôs, é é fika ta kria monti mini konflitu, ta kria monti Purkê monti kistons a volta di un kuza ki aparenti é sinplis. A vida, viva, viva o prizenti, vivi oji. É o dádiva, né? Sima ta fladu. Nton, ma txeu bês nu ta nu ta prisipita ku kel ki sta pa ben, ô nton nu ta fika prézu na kel ki pasa i nu ka ta da atenson a kel ki sta na nos vólta, kel ki sta na nos ridor, kel ki sta ta kontise na es momentu. I mundu ta kaminha txeu pa kel-la na aspéktu, prontu, un poku kontraditóriu más un bês fla isu, sendu mi N ta faze talvês kel-la, entretene pesoa, má ten un ladu puzitivu, nu ten ki sabe sipara, nu ten ki sabe da time pa koza, ka simé? Nu sta na mundu atual, nu sta más voltadu pa, pur izénplu. pa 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 smartphone, pa sta na tilifoni, pa sabe kuzê ki sta kontise ku kel flanu i tal, kuzê ki flanu i tal kume, kuzê ki flanu i tal bisti, ki festa ki kel minina sta ta bai, ku kenha ki el sta ta namora, i kel mos la el ten namorada, si namorada é kenha, el ta trai si namorada. Nu sta ta preokupa ku vida di otu, nu ta kre sabe kuzê ki kel otu sta ta faze. Pô, nu foi visuadu a isu, nu foi visuadu a telenovela, a odja mundu dos otrus i a a kubisa kela, kubisa o ki o outro, a vida do outro. I nu ta skese di vive di nos, nosa esensia, di kria nos stória, di sta li, di xinti, di xinti afektu pa pesoas pertu. I N ta fla mesmu tenpu, puxandu oredja pa mi, pamodi N ta xinti un poku. Konpromitidor ô N ta fadja na kel aspektu la un poku i alvês é tardi óras ki nu da kónta disu. Alvês óras ki nu da kónta disu kel pesoas ki nu kel pesoa ki nu krê txeu ki sénpri da-nu atenson i ka sta la más pa nos. I pamodi na inísiu di un relason, pur izénplu, óras ki bu sta fala di relason a dôs, kel pesoa ta ser pa bo u ke kre po ser pa el. E ta da-u tudu del pa bo i ku tenpu se odja ma ka ta ma ka ta rispondi e ta ben ser akilu ki bu foi pa el, ki bu sa ta ser pa el. Sa ntende? E ka ta ser akilu ki el é, mas e ta ser akilu ki bo bu dimonstra-l. E ta ba ten, e ta ba ten bu personalidadi, e ta konporta ku bo di mesmu forma, ku mesmu fatiu ki bo sa ta konporta ku el kandu el staba tudu la pa bo, ta da tudu kel atenson. I, epá, nton nu ta fadja txeu na kel-la komu ser umanu. I ser umanu ten kel fragilidadi la, na kel aspektu la. Nos é mutu emosional, nu ta poi senpri sentimentus ki sentimentus é fasilmenti ta abala-nu. É ka é ka é ka noia, ma é verdadi. Xa-m lé alguns komentáriu di nhos sa ta ben. Nhos partisipa na komentáriu, pessoal. Bati papu é li da risibi ladu la. Gams fla, bu pode fala-nu di nha trabadju na bu kanal? Bu pode falaba di nha trabadju na bu kanal? Gams Gangs, sa-m piskizau li. Pessoal, sa ta djobe li na fundu, bu sabe múzika di Jay. N gosta txeu di múzika di Jay. Dja N fala txeu bês. Gams Gangs, si N ka odja bu trabadju, será ki N ka odja? Gams Gangs feat MDL, Fartu di Nos. Ya, kel-la dja N txiga di odja. Uhum, acho ki sin. Dja N partilha na, na pájina tanbê, un di kes pájina ki N ta faze parti. Dexa-m konfirma li. Dexa mundu bai, dexa mundu bai. Ya, N partilha-l. Ah, N pode ben fala-l na nha kanal, sin, sen dúvida. Óras ki N ta faze novidadi kriolu. Mas, si bu rapara, es dia N ka tene txeu. Dja, últimu novidadi kriolu ki N faze foi há un simana atrás. Sabe? Dja ten un simana ki N faze novidadi kriolu. Ya. Pamodi sima N fla nhos, ten kuzas ki ta kontise ku mi ki alvês ta abala-m i ta dexa-m prézu na kel-la. Nu Reis fla, N ta sigi sénpri, mas N ka ta kumenta. Forsa ku kel pasiénsia. Abo é bon nel. Nu Reis, obrigadu. Kumenta sénpri. Sénpri é bon resebe nhos feedback. É sénpri bon sabe ma nhos sta di kel otu ladu pa Ta motiva txeu. Mesmu ki é pa kritika algu ki nhos atxa ma debe midjora, pamodi é so sin ki pesoa ta krexe ku kritikas. Mi é un pesoa abertu pa kila. Mi N gosta di obi feedbacks i senpri N ta reaji. Ok obrigado la. Admilson fla bu ten ki fasi live ku bus amigus bu ta xinti mas kunpanhadu. Ya realmenti bu ten razon oki nhas manu sta li ma Isaías Pidja oki ta sta li nu ta fazi live N ta xinti mas fixi mi so dja bon ideia N ta kumesa N ta ben pensa na na fazi kela. E ya ku más más vezes né sima N fla nhos é momentus pô ten momentus ki N ta sta mesmu kriativu momentus mi é un pesoa espontâneo na na o ki di respeito a kriason e alvês ta ben un ideia pa N faze kel óra pa N faze na kel momentu e nha eru é dexa pa dipôs dexa pa manhan. Nton kila ten sidu nha maior inimigu. P'sei dexa pa manhan, ya manhan ta faze. Óki ki N ta xinti manhan N ka ten. I é kel, nton a sena ten ki ser senpri oji. N ten ki para pa N pa N rifleti sobri kel aspéktu la. Dja N rifletidu txeu bês, má asvês bu ta perde bu própi rifleson. P'sei, alvês ten kuzas ki bu ta fla otu pesoa, bu ta motiva kel otu algen, má óki txiga na bo di toma atitudi pa kel mésmu situason ki bu daba pesoa konsedju modi ki el ta fazeba, bu ta blokia. É tipu óras ki bu ta oja rapaz ta juga bóla, bo sta ta oja na tilivizon i es sta déntu kanpu ta juga, bu ta fla, Eh, pasa bóla pa la, eh bo xuta pa li, pamodi bu ka faze kel-la? Komu adeptu, komu algen ki ta sisti, bo é midjór di mundu, bu ta fazeba midjór lansi pusível si bu staba la. Si bu staba la, má bu ka sta. I alvês mésmu standu óki bu sta la, bu ta xinti difikuldadi pamodi é sô ta sabe difikuldadi. Pesoa ki sta ta juga, pesoa ki sta na terenu, ki sta na kel momentu, na kel situason. I nen tudu algen e ka ten mesmu fasilidadi ô e ka ten mesmu sabiensia di sai di un dilema, di rezolve un konflitu ô di kualker situason. I alvês na momentu relaxanti. E ten otu forma di pensa, e ta pensa di forma diferenti, e podia tomaba un otu atitudi mas ponderadu. Era bembu. Uh, Alcides Gomes, é mori, tudo bom? Ele fala, excelente conteúdo, mister. Nhu força lá. Merci, obrigado, pessoal. Obrigado, nhos tudo. Ontem saí novo convidado especial, foi o Nick Ludo SC, Martes lá de Palha Carga. N ta konfira nhos tudu dipôs di es live nhos bai panha na nha kanal di YouTube, ok? Sta li. I nhos akonpanha, é senpri bon sabe ma nhos sta li ta akonpanha, ta da kel mural. Ta faze-nu prazer. Elton Silva fla, fala sobri algen ki gosta di julga kel otu. Epá, julgar é kel-la ki N kaba di fla li sin na kel aspéktu li. U ke ki é julga un pesoa? Óra ku sta ti ku sta fora di kanpu é más fásil bu ponta dedu, é más fásil bu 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 odja algu eradu na kel pesoa. I bo muitas das vezes bu ta komete kel algu eradu, bu sta ntende? Ma bu ka ta ten konsiensia na altura di odja ma ma bo tanbe bu pode sta na kanpu ta juga i ten kel situason la ki bu ka ta foi bu ka ta ser menus bu ta ser bu ta ser infilis ka mas o julgar julgar Acho ki nos é ka sujeitu pa faze isu. Nu pode konse, ami N ta prioriza más da konsedju, di dialoga, undi ki poi, pur izénplu, bu ta un pesoa ki sta na un frajilidadi ô na un situason ki pa ka sta dretu, di sta ta konporta di un forma ki bu atxa ma ka ideal, en vez di julga, di sta ta fala na kosta, di sta ta ponta dedu, txiga na kel pesoa, bu txoma-l atenson. Ka si? Mas pa muitas pessoas é mais fácil, por exemplo, tu é alguém com calça com zíper aberto, zíper é aquele cena, aquele fecho, acho que essa fala, né? Em vez de bu txiga nele bu fala, odja, por favor, uh, subi, desculpa, subi, bu tene calça aberto? Não, bu sa txoma colega pa odja, pa troça, você entende? Então, tipo, tu é um alguém com algum problema, algum cabelo, kusa na cabelo, xa sujo num parte, em vez de bu Bu txiga nel, fla, Odja, bu bai kasa banhu, bu linpa li sin sta suju. Nau, bu sta ta goza, bu sta ta. Ma N ta kridita ma ser umanu é ka sin. Ma o fatu di bu ka ser umanu go é ki ta kria kes konfuzons la, kes konplikasons la. Ma ser umanu, ser umanu ka ta konporta si, ser umanu ka pode sta ta konporta si. Pamodi sinon bu sta ta julga-l eradu. António Fonseca Manera, tudo bom? Nada ka buli. Agora pessoal, bate papo, como que está? Tudo ça va? Nada ka buli. Tudo ça va? Nada ka buli. Eu, nton é kes notísias li na YouTube di Brasil. Sério, Brasil é un situason konplikadu di analiza. Bon, xa N ka fla nada, alguns kuza ki N ta oiaba so na Brasil, na Cabo Verde sa ta fika vez txeu popular. N ta spera ma. N ta spera ma. Uh, António Fonseca, kantu livru ki bu ten? Epá, livru, N tene alguns ki mi N skrebe, sa gratuitu na internet, alguns. Em termos físico, tipo, mora kel-li, asi for pega, dja N partisipa na txeu antolojias, Na alguns antolojias, pa N ka izajera, te na Brazil N ten alguns partisipason, ma pa N tra di meu inda inda N ka tra, N ka sai si N ka sai kal ki é prubléma, N ta fla nhos klaru, ma si es anu ka ser, prósimu anu N ka ta prumete ma N ten ki faze un livru a sériu, ma kontiúdu não falta. Últimu livru gó ki N kunpra é kel-li, ki é Percursos pelos Atalhos de Droga, é di José Luiz, é un stória verídica di se vida, ka simé, a história de um sobrevivente. El ta fala si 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 percurso na droga, então e nan ka lel, ma N konxe un poku, N tive na apresentason di es obra. É nega. O meu silêncio sempre foi perigoso. Bruna Fernandes. Tem algumas reflexões interessantes. Não gosto de Charles Chaplin, tem um livro de Charles Chaplin. Uma peça, uma pessoa pode ter uma infância triste, mesmo assim chegar a ser muito feliz na maturidade. Da mesma forma, pode nascer num berço de ouro e sentir-se enjaulado, enjaulada pelo resto da vida. Interessante. Charles Chaplin, por acaso, não gosto dele. Tem um disse algo que ele chama José Luiz, cá, ele fala, se um dia lhe faltarem as forças e o do seu caminho original se desviar, não, des não desanime. Inspire-se e ganhe força nas suas lutas passadas e lembre-se de que nada é mais poderosa do que a força que vem da sua vontade de vencer. António fla sta pensa tanbe na skrebe un apezar di N ka gosta di lê mas gosta skrebe ke stranhu go epá mi tanbe N ka tipo ka kiston di gostu ou nau di leitura mi ta lê senpri txeu mas aves livru pa N pega pa N lê é ka é ka bastanti ma na internet N ta sta senpri ta lê kontiúdus diversus blogs diversus y ya ou konsumi más audiovisual até na youtube ta odja txeu vídiu ya é isu aí pessoal má é pa nu dispidi ok ti otu dia N ta agradese nhos tudu ki partisipa nes diretu meiu inprovizadu sen un avizu préviu komu é ábitu né li na na kanal y nhos fika dretu na grasas di kenha ki nhos ta akredita nel ki ta proteje nhos y ki ta da nhos lus y ki nhos ta vive felis sen konplikasons vive lonji di konplikasons lonji di konflitus nton pasa ta faze uns live di reflesons di motivason tantu talves motivason ô más reflesons talves sobri situasons ka vividas pasadas y ki pode ser di un suporti grandi pa pesoas ki ta kunpanha you know nhos fika dretu nhos fika dretu mesmu merci a tous ok nu ten faze 30 minutu di live one love tchau.